Selam millet. Kocaman bir kutu geldi. İşten gelir gelmez hemen kameranın başına oturdum. Makyaj yapmadım. Böyle iğrenç bir şekilde video çekeceğim size. Gearblizzard.com'da indirim vardı. Ben de kaçırmadım. Çok deli bir gamer olmasam da Diablo bitirdiğim ve çok sevdiğim oyunlardan biri olduğu için indirimi kaçırmadım ben de. Oradan bir şeyler aldım. Bu arada faturada $45 yazmasına rağmen vergi yemedi. Gümrük vergisi yemeden geldi. Çok mutluyum. Hemen açayım şimdi size. Kocaman kutudan ilk çıkan bir Diablo pop figürü. Şekli, şemali şöyle arkadaşım. Acayip güzel. Ben çok beğendim. Yani zaten çok ucuzdu. $2,5'dı bunlar. İkinci figürüm ise şöyle bir İncedemir figürü. Bu da bir pop figür. Bu da $2,5'da. Acayip indirim vardı ya. Şöyle İncedemir figürünü de size göstereyim. Bir de kocaman pop figürlerden bir tane var. Bu da bir Deathwing. Ya bu çok güzelmiş. Gerçekten kocamanmış. Hemen açayım dur. Büyük pop figürlerinin gerçekten büyük olduğunu biliyordum ama bu kadar büyük olduklarını bilmiyordum ya. Ve ben şunu $3 mı ne aldım? $3 ya, şu tipe baksanıza, orijinal yani. Bakın, kedi bile çıldırdı. 2 tane NECA figürü var. Bunları açmayacağım çünkü zaten açması çok zor, komplike. Şöyle bir İncedemir figürü. Bunlar pop figürler gibi değil. Daha görseli birebir fark ettiyseniz. Bir tane de real figürü var. Bu gerçekten çok güzelmiş. Hani bayağı sağlam birebir yapmış adamlar. Bunların da fiyatı $5'dı sanırım. Bunlar benim hayatımda alıp alabileceğim en ucuz figürler olarak tarihe geçecekler büyük ihtimalle. Şöyle bir mutfak önlüğü aldım. Gidiyorsun Blizzard'dan, indirimden alışveriş yapıyorsun, mutfak önlüğü alıyorsun diyebilirsiniz. Aldım. Bu arada acayip böyle kalın bir kumaş falan. Bu da bir Diablo Butcher mutfak önlüğü. Görünüyor mu bilmiyorum. Haha, çok güzelmiş. O üstümde kalsın. Ama bu da çok güzelmiş. Çok beğendim. Arkasındaki Diablo kafası da çok güzel ya. Tabii benim çenemin düşüklüğünden kameranın bataryası bitti. O arada da beklerken şarj olmasını, hava karardı, böyle yapay ışıklara kaldık. Normalde düzgün bir ışık sistemim olmadığından çok hava karanlıkken çekmek istemiyorum. Güneş ışığından yararlanmak istiyorum ama kısmet işte. Neyse, son halini şuranın bir göstereyim ben size. Siz Blizzard'ın bu ürün indirimlerini duymuş muydunuz? Alışveriş yapma şansınız oldu mu? Onu aşağıda paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca benim bitirebildiğim nadir oyunlardan biri olan Diablo'yu kimler oynamış onları da bir görelim. Aşağıda yorumlarda birazcık Diablo konuşalım diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.